Tuzan ah Pathian bia kan chim dingmi kan rel colh hna lai i tuzan ah Pathian bia a tam deuh cu ka chim pah zong i ka lut te lai i pahnih tein rel ka duh. Cucu thawngṭha Johan dal 19 relnak 31 i 34 le Hebrew dal 9 12 relnak 12 kha ka vun rel hna lai ti kha ka vun chim ta ka duhmi si. Thawngṭha Johan dal 19 relnak 31 i 34 tiang ka rel hmasa lai. Cu ni cu cacawn ni nga ni a si. Judah mi nih cun an thahmi hna cu Sabbath ni i vailamtahnak i an i thai ko kha an duh lo. Cu Sabbath cu a thiang khunmi Sabbath a si fawn. Cucaah Pilat sinah khan an va kal i, hi hna hi an ke ruh kan den hna lai i vailam cung in kan ṭhumh hna lai, tiah a nawl an va hal. Cucaah ralkap kha an va kal i amah sinah an thahmi hna lak i tonter deuh pa kha a ke ruh cu an vun den ve. Cun pakhat pa zong an den ve. Sihmanhsehlaw Jesuh sin an phak tikah cun a rak thi cang kha an hmuh i cucaah a ke ruh kha an deng lo. Asinain ralkap pakhat nih a hnah kha fei in a chunh i thi le ti kha an chuak. Tuzan hika hmun ah tam deuh in kan lak te dingmi cu a hnah a ruh in a hnah ah fei in an chunh i thi le ti a chuak. Mah thi le ti kha te tawite chimnak kan nei te hna lai. A pahnihnak ah ka rel ṭhan lai. Hebrew dal 9 relnak 12 ka rel lai. Relnak 12 in ka rel lai. Khrih nih thlam chung khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za ding in hmun thiang bik chungah a va lut tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh, meheh thi siseh aa put lo. Amah thi theng te kha aa put i khamhnak kha a kan serpiak. Bawipa nih chuah pe ko seh. Tuzan ah kan hrawm hnga dingmi hi a tlang van tar ning lo tiah ka duh ngaimi cu Pathian hmuitinh le van lam thluan ti hi ka duh ngai. Pathian nih ai tinh ning le Pathian nih a kan tinhpiahmi vancung pennak kan timi vancung kan ti lengmangmi zumtu hna nih kan i ruahchanmi kan lam thluanpi ti hi chim ka duh. Ka chim dingmi ka bia hei ti hi ka van i awt lai i nanmah nih ka ti bantuk khan caan kha kan neih kha kan thinlung ah ho ceu poh a tan ko caah khan a tli in ka tli lai. A pakhatnak ah hin Judah mi sual raithawinak ka chim lai. Cun a pahnihnak ah kanmah Laimi kan pupa hna i sual rai an thawi ve ning. Cu hnu ah Israel mi tuanbia, cu hnu ah Jesuh le vailamtah tiah ka chim lai. Le nanmah nih dawi khawh tu van zuam teu ti kha van chim ka duh. Judah mi hna nih hin sual rai an thawi tikah zeitindah an tuah tawn ti ahcun biakṭheng pakhat ah caw asiloah tuu kha an thah i mah an thahmi thisen kha an i lak i khoika dah an kalpi ti ahcun hmunthiang pakhat ah khan an kalpi i cu hmunthiang ah pin ahcun a chung deuh ah cungchin timi a dawt a um ti si. Cucaah cun cu vialte hna lakah cun tuah dingmi ummi cu hmunthiang an phanh hlan inn ka pawng ah khan maihum an chiah i mah maihum ah cun kut ṭawlnak ke ṭawlnak kha tlangbawi hna nih an hman tawn. Cun an va lut i innka an luh bak in an hman ṭhan rihmi cu meifar vannak um caah meifar an van. Cun a phan i a lai ah um rihmi cabuai cungah changreu einak um caah khan changreu an chiahmi kha an ei. Cu hnu ah khan rimhmui an khang i cu hnu ah cungchin ah an lut ti kha hika Judah mi hna i sual rai an thawi ning kha a si. Cu ahcun Sualrai an thawinak ah mah vialte biakṭheng i cungchin tiang an phanhnak ding ah khan thisen an i put ko i maihrum umnak ah ti um i cu hnuah meifar an van i cu hnuah changreu um i cu hnuah rimhmui an khang i cu hnuah cungchin ah an lut i mah lamthluan ah khan pakhat te an tuah lo ahcun cungchin an lut tikah khan an thi. Mah caah cun mi nih va luh hnawh i va lak khawh a si lo caah a lut ahcun a lutmi pa kha thi. Cucaah cun an ke ah khan kaling te an thlaih hna i hri te an thlaih hna i kaling a on ti lo ahcun hri in a thi cang ti an theih caan ah hri in a leng ah chuak ko i an dawh tawn hna ti kha Judah mi sual rai an thawinak i an chim tawnmi a si. Kan van tlaih khawh ko lai ti. Biakṭheng ah tuu maw, caw maw an thahmi thisen tlangbawi nih raithawitu tlangbawi nih ai ken. A kal lai a tuah hmasa bikmi cu maihum ah an chiahmi ti ah a kut ai ṭawl. Cu hnu ah cun meifar a van. Cu hnu ah cun changreu einak cabuai cungah an chiahmi ei. Cu hnu ah rimhmui khangh. Cu hnu ah cun cungchinnak a lut. Tling te a tuah ahcun sual rai an thawimi pa kha a sual nai ngaihthiam si i amah tlangbawi pa zong nung tein a van kir ṭhan ti kha kan hmuhmi si. Kan lan colh lai. Kan nanmah nih vun ka dawi ko ka ti caah khan hitin a sau deuh i vun ngerh ahcun a sau deuh sual lai caah khan phiat lan in ka kal lai. Mah caah cun Laimi nih kan pi le kan pu hna nih raithawi timi an nei ve. Kan pi le kan pu nih raithawi an nei ve i cu lio ah cun Pathian an thei maw? Pathian an theih hlan ah thing le lung an biak lio ah khan kan pi le kan pu nih raithawi an ra theih ve cang. Cu lio ah an hman ve mi cu thisen an hman ve i cu hnu ah ti an hman ve. Mi pakhat khat dam lonak nih fakpi a tlunh ahcun aw cuka thingpi cuka lungpi khuachia nih khuazing nih a tuah ko hi an ti caah khan mah ka cun raithawinak an tuah tikah ar pakhat maw an i ken i a hngawng an ah i mah ar thisen kha mah ka cun an theh. An theh lawng ti an hman ve nak cu mah ka ti thawl in ti an i ken i ti kha an hmawmmi ti kha an ka in phut tiah mah ka khan ti kha phutnak kha an nei ta tawn. Cucu kan kan pi le kan pu nih an chan lio ah dam lomi raithawinak an tuah. Cu lawng si lo, lo vah lai cang zongah raithawinak an tuah peng. Zeicahdah mah lo pial chungah hin lo kan vah tikah dam te hi lo hi kan ṭuan i theipar tampi kan hmuh khawh na ha an ti caah khan ar kha an thah i mati khan lo pial vah lai cang zongah khan mati khan rai an thawi hmasa lengmang ve. Cucu kan pi le kan pu Pathian an theih hlan ah a si i cu lio ah cun khua hi ka ruat tawn i nangmah le keimah nakin kan pi le kan pu Pathian hmanh a thei rih lomi nih an biakmi Pathian an bochan deuh tiah ka ruahmi pakhat um. Kan pi le kan pu hna cu Pathian thei rih lomi an si nain hleihlak an tummi ka luk tiah a van tlu deng ah kha maw khazing an ti. Nang cu na tluk deng hmanh ah khan maw Pathian ti hmanh na thei ti lo cu. Ti motor accident te na van tong hmanh ah maw Pathian ti an thei lo a ka van tha tuk nan ti men ko cu. Kan i dang tuk cang ti u. Zeiti mawi kan i tawnnak Khrihfa kan i ti ko nain Pathian nih a kan ven. Aw Bawipa na ṭha van ti ding si. Aw Bawipa kai lawm ti ding si. Asinain ai kan van ṭhat khawh ning cu tuchun cu kan ti cu. Voi tampi kan baruan ah ka theihmi si mu cu. Nan van ṭhatmi voi tampi ah ka theih cu. Sinai kan pi le kan pu cu lung le thing an biak i mah lio ah cun Pathian anung Pathian hmanh thei rih lo nain tluk lai cang vuk ti an van tluk hmanh ah maw khazing te an ti colh an nih cu. Kha mah cucu kan pi le kan pu i zumhnak le an raithawi ning. Asi ahcun Israel mi hna tuanbia ka van pial ṭhan lai. Israel mi hna tuanbia cu kan theih Egypt ram ah caan saupi Egypt sal ah an tang i mah Egypt sal an tannak chung i cun Pathian kha an auh peng i cu Pathian nih cun an aunak aw a theih caah khan Moses kha hruaitu dingah a auh piak hna i Moses ka mi hna kha hruai hna law Kanaan ram lei ah na kalpi hna lai khi Egypt ram in na chuahpi hna lai ti a ti. An tuanbia kan theih cang caah khan mah ka zawn te a van lak ka duhmi cu an chuah lai cang i an tuahmi thi an tuahmi cu zeidah a si ti ahcun tuu pakhat kha nan thah lai i a thisen kha nan lak lai i nan innka nan nalh lai nan nalh lai ti cu innka tungah nan thuh lai. Cui thisen ai nehmi paoh cu mah zan ah cun thihnak nih an lanhtak hna lai. Sinain mah thisen um lomi paoh cu mah ka khan an fa minung fa si le saram fa si ah khan fater paohpaoh an thi lai ti a ti. Mah ca cu mah cu Pathian bia si i Israel mi nih an tuah dingmi cu tuu thah kha anmah rian si cu thisen neh kha anmah rian si. Cucaah cu Pathian bia ning te i a thei komi hna nih tuahmi paohpaoh kha Israel mi cu pakhat hmanh thi mi um lo nain mah zan ah khan Egypt mi cu thihnak nih a phanh hna. Pakhat. Cucaah cun mah Egypt sal an tannak in cun Moses nih a hruai hna i a kalpi hna. A pahnihnak ah ka lan lai. A biapi tukmi si nain mi tampi nih kan lanhmi um rih. Egypt ram i an luat hnu ah khan a biapi tukmi thil pakhat a ngan tukmi thil ummi cu rili sen nih kham hna. Rili sen nih kham hna. A nu lei Egypt ralkap nih an rak dawi hna. A karpalak ah lungrethei le awlokchong vansang i an um cang. Cucaah cun Moses nih thiangthunh an kenhmi kha nan thei ko ca ka chim ti lai lo caah Moses nih thiangthunh kha van le hlei i rali sen kha cheu hnih ah ai cheu i mah rali sen cu leiro bantukin a ral tiang an kal tiah kan hmuh. Bawipa nih chuah pe ko seh. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Mah zawn ah kan chim ka duhmi ngan tukmi um ka timi cu mah rali sen kha Israel mi hna kha leiro bantuk i an kal i a leng tiva ral an phanh bak ah khan Egypt mi hna rang leng rang ralkap hna kha an ra i mah ka ti an phanh bak ah khan annih cu ti nih phum hna an thi. Mah rili sen kha Egypt mi hna ca cu thihnak, Israel mi hna ca luatnak si Bawipa nih pe ko seh. Kha ka van i cinken lai tiu mah ka zawn te kha. Egypt mi hna ca Egypt cu cawnpiaktu nih a kan cawnpiak vawlei. Vawlei mi hna ca Pathian dawtnak thei lo mi hna ca kan ti lai cu. An thihnak bak si. Sinah Israel mi hna caah cun khat lei ral ah chuak ko an kal le mah an chuah lawng si lo mah ka a ra lei an phanh ah kha cun an i lawm le khuang te an tum le an lam ti khan an thei ko lai kha a luat cang mi hna cu lam lo hi an um kho lo tinak si lai cu lunglawmhnak an chungah khat cang le an lam ti kha kan hmuh ko. Cuka zawn ah ai thukmi pakhat Israel mi hna tuanbia li sen an tan ti lawng kha tuanbia kan chim le kan dihter nain mithiang Paul nih Korin khuami Khrihfabu hna ca a kuatnak hna ahcun a dihter lo. Mah ka ti an tanmi kha tiah mithiang Paul nih fianternak a tuah. Korin cakuat pakhatnak dalhal pahra relnak pakhat le pahnih kha kan hmuh ahcun kan rel tuah hna lai kale kha projector nih kan kah piak khawh ahcun vun kan kah piah tuah selaw te. Korin cakuat a pakhatnak A ngan pahra relnak pakhat le pahnih kha kan rel tuah hna lai. Ku le ka nau hna, Moses a zulmi kan pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u ti kan duh hna. Annih cu an dihlak in minmei khan a run ven hna i rili sen kha him tein an tan. Annih nih Moses zultu si awkah minmei chung le rili chungah khan tipilnak an ing. Bawipa nih pe ko seh. Rili sen an tannak kha Bawipa Pathian nih tipil innak ah a cohlan hna ti cu mithiang Paul nih Korin khuami Khrihfabu ca kun a fiang te kuat hna. Cucaah cun hika ni ni Bawipa thawh ṭhan si ko nain zeicahdah mah cu chim ka duh ti ahcun mi tampi nih tipil innak hi a biapi lo tuk ah an hmuh caah khan Mah tipil innak hi zeitluk in a biapi ti ahcun Egypt caah khan mah rili sen kha thihnak a si i Israel mi hna ca luatnak si bantukin ninin caan ah zumtu Khrihfabu hna nih tipil kan innak hi kan biakhiahnak nganpi pakhat si ve ti kha chim ka duh. Kan thihnak le nunnak ri biakhiahtu pakhat si ve ti kha chim ka duhmi si. Kan ing sawsawh lo, kan tuah sawsawhmi si lo, Khrihfa phungtlinnak ca zongah kan tuahmi si lo, khamhnak ca kan tuahmi si. Bawipa nih suah pe ko seh. Mah ca cu zan zan zongah thawngṭha kan theih cawn ni nga zan cawn ni nga ni zan lei sang kan i pumh ah khan hika kan pastor Martin nih chim kha Maka 16 relnak 16 ahcun a zum i tipil ing mi nih khamhnak an hmuh lai, a zum lomi nih sual phawtnak an ing lai. Cucu Pathian bia a si. Ah, seh. Mah caah cun Jesuh Khrih thihnak ah Jesuh le vailam ka lan ṭhan rih lai. Atu i ka relmi Johan thawngṭha chungah kan relmi te kha ka van chim tuah lai. Mah cacawn ni nga ni kha a si i a thaizing kha Sabbath a si lai caah khan Sabbath ni i ka ti i ai thlai ko kha an duh lo caah Pilat sinah an va kal i nawl an va hal i an ngalruk kan den hna lai. Zeicahdah ti cu ngalruh den cu kan den hna lai, an thi lai i Sabbath ni tiang kha vailam ai thlai lo i kan vui hna lai ti kha an duh caah a si. An thih lo ah vui awk a ṭhat lo caah khan mah caah khan an va kal i tawnter pa timi an phanh hmasami mah a ngalruh kha an den. A van changtu pa a ngalruh kha ah, thank you, Bawipa cu pe seh. Zong hi thlarau nih fimnak pek ca si cu a van theih taksa in cun theih har ngai mi si ma kha. Mah ca kan pakhat pakhat nga ruh an van den i cun a changtu pa zong kha an van den ve. An van kal i Jesuh sin an van phanh ah khan Jesuh kha a thi cang i a ngal ruh kha den a hau ti lo. Mah caah khan Rom ralkap pakhat nih khan a thi tak hnga maw thi tak lo ti ca kha fei kha ai lak i a hnah bak ah fei in a chunh. Mah a chunh ah khan thisen le ti a chuak tiah ti Bawipa nih pe ko seh. Ni ni caan ah hin zumtu Khrihfa ai timi tampi hna nih thisen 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 kan ti le thisen cu kan duh ngai. Khrihfa hlabu zong ah thisen kong cu a tampi um. Thisen kong cu a tampi kan chim ti lai lo, zeicahdah a tampi Baibal zong ah ai ṭial, hla zong ah ai ṭial. Asinain Khrih chung i a chuakmi ti kha sullam nei tuk ve mi si ti kha chim ka duh. Thisen lawng a chuak lo i ti lawng a chuak lo i Jesuh Khrih chung i thisen le ti a pahnih te a chuak. Minung kan nunnak rengreng ah hin thisen lo in kan thisen lawng in kan nung kho lo. Ti lawng zong in kan nung kho lo hi taksa pum hi minung heng khin hi a taksa a nung rihmi taksa pum hi. Cu bantuk in cun zumtu Khrihfa zungzal nunnak a nei dingmi thlarau nunnak ca zong ah hin thisen sual ngaihthiamnak le khamhnak ca lawng a za lo i ti kha herh. Bawipa nih su pe ko seh. Khat lei kam i kan chim ahcun anah feih an vun chunh i thisen le ti a van chuah ah khan Jesuh Khrih caah cun a thi tiah confirm nak si. Jesuh Khrih a van thi tiah confirm a van si bak ah khan a sualmi nangmah le keimah a thi hnga ding tu kha kan nih nunnak kan hmuhnak cu mah ka zawn si Bawipa nih cu pe ko seh. A chuakmi a thisen le a chuakmi ti kha a sualmi nangmah le keimah kan nunnak cu a rak si. Jesuh Khrih tu cu a thi, sina nangmah le keimah tu cu kan nung. Cucaah a thi tiah confirm a si cang caah a thimi cu zeitindah an tuah lai? Vui hau caah khan Jesuh cu an vui. Nini tampi a thei cangmi nan um lai i a thei lomi zong hmailei ah nan tawn te dingmi cu oh zupi si Jesuh cu Pathian a si nan ti caah Zarhteni zan hi zarhte chun hi Jesuh Khrih cu an vui cang va si kaw Pathian lo in maw nan um an in ti te hna lai. Mah bahalnak kha a um ton lengmang. Mah caah cun Jesuh Khrih cu an vui a hman. Asinain Jesuh Khrih hi zaza Pathian a si i zaza minung si. Cucu zumtu hna nih kan theih dingmi a si. Cucaah cu Jesuh Khrih an vuimi kha zaza a minung sinak a thimi kha vui si i Jesuh Khrih vailam an tah lio ka pa na ka kaltak a ti kha Pathian zaza a sinak kha a chungah um ko i a chuah ta lo ahcun a minung sinak kha a thi kho lai lo. Pathian thih khawh phung si lo. Zeicahdah Pathian cu thlarau si. Johan chan Pathian cu bia si, cu bia cu Pathian si. Bia a thi kho lo. Thlarau thi kho lo. Pathian thih khawh phung si lo caah khan Khrih chungah ummi kha a chuak ta lo cu Khrih thi kho lai lo. Cucaah cun mithiang Paul nih cun cakuat a tampi ṭialnak ah Jesuh Khrih chungah khan Pathian sinak kha ting khitkhet te a nei ti kha a ṭial peng lengmang lai. Cucaah cun a thi cang caah khan an vui. An vui i thaizing hi thawhṭhan zing cu si. An vui bak in khan Mary Magdalene le nu pawl le hawi pawl cu Bible ai ṭil lo nain zan hi an it lai hi ka zum lo. Zeitik ah dah khua van dei lai thlan kan veh lai ti khan hngah peng ko lai. Zeicahdah Jesuh Khrih an vui bak in khan khana kha zeitik ah dah thlan kan veh te lai ti an i timh tuah a ṭha tuk ti na cu zihmui an i cawk cia cang cu thlan va toih ding ah khan ka si ahcun thaizing te thlan ve ah zeitluk dah nan van i tim tu a ve ti kha van ti zong kha ka van i duh pah hna ti. Jesuh Khrih zumtu hna Mary Magdalene le hawile hna cu Jesuh thlan va ve i toih ding ah zihmui an i cawk cia cang le Bible ai til lo nain an it lai hi ka zum lo. Zeitik dah khua dei lai kan va kal lai ti kha an thinlung ah um men lai ti kha ka zumh. Cun Jesuh Khrih cu a bia bantukin a thaizing ah cun a tho ṭhan. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cuka zawn ah cun Jesuh Khrih vuinak, Jesuh Khrih thihnak he pehtlai mithiang Paul nih Rom Khrihfabu sinah cakuat a ṭial ṭhiamṭhiam. Jesuh Khrih hi vailam ah khan a thi i vailam ah khan thisen le ti kha a chuak. A van changtu ah cu vawlei ah an vui. A vun changtu ahcun a tho ṭhan. Cucaah cun an vui ti cu a thi tinak si. A tho ṭhan ti cu a nung tinak si. Bawipa nih pe ko seh. Calvary vailam cross cungah thisen le ti a chuakmi cu Khrih ca a thi tiah confirm nak si nain misual nangmah le keimah ca cun kan nunnak thisen le ti si. Cucaah cun hika hin Rom dal ruk pali ah a si ko rua tiah ka ruah kan van re kan van zoh tuan hna lai mu. Mithiang Paul nih Rom Khrihfabu sin ah a kuatmi hna kha Jesuh Khrih a thi i vui kha kanmah vawlei mit nih cun hika a thimi cu an vui awk si ko cu teh tiah kan ruah men lai. Sinain zumtu ca sullam nei te vuimi si ti kha van chim ka duhmi si. Rom a ngan paruk relnak pathum in ka van rel lai mu, pathum le pali kha. Khrih Jesuh he pehtlaihnak chung i tipil kan in ah khan a thihnak he i pehtlaihnak chungah kan in him ti kha nan philh dara. Cucaah ti chung i tipilnak kan vung in ah khan amah he vuiṭi kan si i a thihnak ah khan kan thi ve. Khatlei kam in sermon tam deuh vun kal ning law cu Khrih thihnak ah khan na thi ve cang maw? Vui in na um ve cang maw ti kha ka chim chih hnga. Nain ka lat lai mah ka cu nanmah te va peh te u. Tipil kan in hi kan rak ing sawhsawh lo. Jesuh Khrih an vui zong kha an rak vui sawhsawh lo. Sullam nei te vui si i kanmah zong tipil kan in kha sullam nei te kan in ve si. Tipil kan in ka khan Khrih vuinak ah kan i vui ve. Khrih a thihnak ah khan kan thi ve tinak si. Cu zumtu Khrihfa Khrih i Pathian i a fale hna cu kan minung sinak Hika mithiang Paul cu minung hlun, minung thar tiah a van ti. Ka minung hlun sinak cu mah ka a thih ve awk si cang Jesuh min tipil kan in ah khan. Kan inn khawh ahcun nun thar i a nung dingmi kan si cang Bawipa nih pe ko seh. Cucaah cun a tho ṭhan ti cu a it ko si ahcun cawl lo si a thi si lai. A thawh ṭhan ahcun a nung cang a vun cawl le a vun tho ṭhan caah a nung tinak si cu. Cucaah cun Jesuh Khrih min i tipil kan in ah khan kan ing sawh lo. Amah min i tipil kan ing i a vuinak bantukin a phumnak ah kan i phum si i amah a tho ṭhan bantuk kanmah zong a tho ṭhan ve dingmi kan si. Bawipa nih pe ko seh. Cucaah cun zumtu lamthluan tiah van ti ka duh ngaimi cu Judah mi hna sual rai an thawi tikah biakṭheng in a lam thluanpi an tuah i a donghnak bik an phanmi cung chin si. Cucaah cu biakṭheng nih a langhtermi cu vailam tahnak kha a si i a van changtu maihum ah ti an chiahmi nih cun kan tipil innak kha a si. Jesuh Khrih vuinak kha si ti zong chim khawh a si. Kan tipil innak kha si ti zong chim khawh a si. A van changtu ah meifah ram vannak cu zumtu Khrihfa mi paohpaoh nih Thiang Thlarau co lo cu ngah lo meifar van hrimhrim ding si. A van changtu ah changreu cabuai cungah an chiahmi ei changreu cu hi kan Bible hi zumtu hna kan changreu si. Nifatin kan ei dingmi cu mah hi si. Cucu zumtu hna kan nunnak si. A van changtu ah rimhmui khangthoinak a si zumtu hna thlacamnak si. Thangṭhat nun le thlacam si. Cucu Bawipa caah rim a hmuimi si. Cu hnu ah cun cungchin ah a lut lai i cungchin cu hlaphuah thiam te cungchin vanram ti ko cang le vanram kha si ko kan lungpiang lo. Cu hnu ah cun vanram ah khatlei kam i kan chia cu vancung pennak ah a phan dingmi kan si. Cucaah cun Khrih vailamtahnak in vuinak in thawhṭhannak zongah khan a lamthluan te kal. Cucaah cu zumtu hna hi amah le a lam te kan kal ko lo ahcun vancung pennak chungah kan phan lai lo. Bawipa nih a tinhmi lam a um ko ti kha tuzan ah hin chim ka duhmi a si. Vawlei cung hmanh ah hin khua pakhat le pakhat hi kalnak dingah lam an tuah. Cuka khua cu cuka lam in kal siseh ti an ti le lam ṭha te an tuah. Cucaah cu cuka khua kal na duh ahcun Adelaide kal na duh ahcun Adelaide lei kalnak lam an tuahmi te kha na zulh hau cu. Brisbane lei kal na duh ahcun Brisbane lei kalnak ca i an tuahmi lam kha na zulh hau cu. Asinain Brisbane kal na duh ko nain nangmah duh salam i ka lei Adelaide lei lam na kal ahcun zei ti hmanh in ka lei Brisbane kha na phan lai lo. Cucun Bawipa nih a tinhmi lam ning te kan kal ko lo ahcun vancung pennak cu zeitik hmanh ah kan phan lai lo. Cucaah cu Bawipa nih a fale hna hi a kan tinhpiakmi lam te um ko ti kha chim ka duhmi a si. Le donghnak ah 325 kha ka thawngthai pe i kan van sa lai cun cun chan tlai tu nih ai thawhmi um ca khan ti a donghnak ah na van sa ve te lai mu. A sau tuk sual lai. Mah vial kha ka ka thawngtha chim siseh law. Cucaah cun Bawipa nih a kan tinhpiakmi lam tein kal hi vancung pennak phanhnak lam cu si ti kha hika ah tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Bawipa nih a bia kan chimmi a theitu ngaitu kan dihlak caah a thar in thua kan chuahpiak ko seh. Nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka nei.